Ni kpaako abaa amɛ nakai gbɛ ni amɛba. Ni kɛ bo yɔɔ ni Awulawe bii lɛ, amɛkɛ amɛhe ju nibii kɛ aduawa yɛ. Amɛye mani, amɛye mani ejaakɛ oye ma pɛ. Bɔ ni tee ni yɔɔ, nɛkɛ aduawa kɛ nibii nɛɛ, ni amɛkɛ, ani, wɔbɛ bianɛ, shi ni wɔdamɔ nɛkɛ, amɛfee nakai nibii lɛ, abaya sɛɛ ko, Osuɔ We, ni ayamɔ sɛɛ ko nɔ, ni akɛba, akɛba nɛ. Ana lawa. Awo, nyɛbakpɛlɛ Krɔbɔ fɛɛ wɔ, nɛ baashɛ. Akɛ ni wɔba. Tsawe ni Kpowo lɛ atsɛ. Ŋshia nyo ni nyɛmi nuu onukpa. wɔtee. Oko. Hey! Wɔle bɔ ni eyɔɔ lɛ, eyɛ fɛo naakpa. Ona nyɛnyɛmɛi suɔlɔi, ona amɛtsɛ, amɛfɛɛ kpo. Location ni babaoo lɛ hu yɛ mli. Awo ji nɔ session nɛɛ kɛba naagbee. Morning session nɛɛ, we are waiting for the evening session. Kɛji okwɛ afi nɛɛ hu, wɔkusumii efee spend more than we are thinking. Where they come? Where they come dey? I'ma show you. Enɛ ji kusum diɛŋtsɛ. Kɛji okwɛ, Kpone maŋtsɛ ekpatalɔ nɛ, nakai nɔŋŋ hu Kpone fɛɛ Nii Maŋkralo hu ekpatalɔ. Kpone fɛɛ prince nɔ. Ni ji naa tsɛ akatsɛ fɛɛ. Kpone fɛɛ prince nɔ. Ni osa. Sinama ni yɔɔ kɛ ma nɔ. Sinama kɛ ma nɔ. Iya te fo ne nyɔ we. Ile mo ni no, iya te fo ne nyɔ. Wɔ fa sɛɛ kɔ ni wɔba. Fo ne nyɔ ko gbe shi. Ofainɛ yɛ. Lɔ kpɛ kɛ ba ha bo. Yam. Yam. Yam computer. Yam computer shi. Tatsɛ lɛ mɔ ni kɛ ha. Lala na tatsɛ lɛ. Ona ko mo tɔna ni. Ni, iba, iba, iba. Kɛ maŋtsɛmɛi fɛɛ, esa ni wɔfee ekome, ni nɔ fɛɛ nɔ aya nɔ aha wɔ yɛ maŋ mli. No ni ebaaha ni wɔbii lɛ hu baana akɛ nɔ ko ni wɔbii nɔ ha lɛ ni. Hello. Tswa amɛdaaŋ. Tswa amɛlaasia, amɛ. Eya station. Honorable, to na wa. Ŋgo droma na afi nɛɛ nɔ, ŋgo fee srɔto ko kwraa. Lɛɛlɛŋ kɛ wɔmia wɔhiɛ ni wɔjaje nibii lɛ, niimɛi lɛ baajɛ kɔmia mli. Bo lɛ ntsɔ baana akɛ obaanyɛ okwɛ mama ni ebu. Ni nɔ fɛɛ nɔ afee omanye. Shi, Honorable, miitao mabi nɔ ko, Jɔɔshi kɛ Alata ji maŋ fɛɛ, ni kɛji ashɛ ko ehe ataba kɛ Alata maŋ aya, mɛni? Kusum naa. Numo, 1 minute. Kusum naa, etamɔ bɔ ni niimɛi lɛ kɛɔ, mɔ ko mɔ ko bɛ hegbɛ ni ebaanyɛ ni ena eshaayoo yaya. Yes, kusum lɛ shɔ he ko feemɔ, agbɛnɛ mɛi pɔtɛɛ ni aje gbɛ ni awaje amɛ, ni amɛtsu kusum lɛ, amɛ pɛ ni gbɛ ŋmɔ akɛ esa ni amɛtsu. Tsutsu ko lɛ, kɛ wɔmiiba nɛkɛ, mɔ ko fɛɛ mɔ ko baama yɛ police station hiɛ. Jɛmɛ ji he ni abaama yɛ, kɛkɛ sɛi lɛ ntsɛ ekwɛ egbɛ. Wɔsɛi baakwɛ egbɛ kɛ mɛi ni afɔ amɛ mu ni amɛbaatsu he nii. Aahu kɛbaashɛ be ni wɔbaashɛ kwɛ. Wɔjeee kpaako aje shishi ni baafee tamɔ nɔ ni bɛ akɛni Jɔɔshi lɛ ji gɔnti lɛ, wɔ Jɔɔshi lɛ ji nii amli. Shi nakai ji be maŋ, be ni niimɛi lɛ fɛɛ to. Wɔ kusum lɛ gbɛ nɔ nɔŋŋ wɔnyiɛ. Okay. Leebi nɛɛ wɔna akɛ sɛi eba, ebaajie nɔ, abi akɛ after 2 lɛ mɛni baaya nɔ? Kɛ dromɔ afa, be ni abaatswa shwane ŋmlɛ kome aahu lɛ, kusum nibii ni esa ni atsu yɛ sɛi lɛ fɛɛ, Nii Ofosu Obli kɛ mɛi ni afɔ amɛ mu kɛshi nɔ, abaanyɛ amɛbaagbe naa. Kɛ amɛgbe naa, ehe hiaa akɛ wɔbaawo nuumo lɛ nɔ, koni agbo lɛ, nyɔŋma fɛɛ ni yɔɔ maŋ, enyɛ ni esra agbo lɛ fɛɛ, koni eha amɛ jɔɔmɔ. Kɛ amɛyɛ nibimɔ ko lɛ ni amɛkɛshwie ehiɛ. Ni wɔkɛ ŋmlɛ kome kɛ fa mli ni wɔnyɛ wɔgbe naa ni wɔwo nuumo lɛ nɔ, bɛ wɔbaato nɛkɛ kusumii nɛɛ fɛɛ. Akɛni wɔnyɛmimɛi Alatamɛi, amɛnaaa hegbɛ ni amɛbaaba faa mli eko tamɔ bɔ ni gbɛjianɔtoo lɛ yɔɔ. No hewɔ kɛ sɛi lɛ gbe naa ni eje kpo lɛ pɛ, ebaabote Alata klɛŋklɛŋ. Kɛkɛ Alatabii lɛ fɛɛ naa nakai shramɔ dani ebaabote Jɔɔshi mli. Gbɛkpamɔ ji akɛ kɛ kusumii lɛ tee nɔ bɔ ni sane yaa lɛ, be mli ni abaatswa ŋmɛji 7 pɛpɛɛpɛ, esa ni nuumo lɛ nyɛ ni ebote etsu mli. Kɛkɛ agbɛnɛ jɔɔmɔ krokomɛi ni eshwie lɛ, ebaafɔte fɛɛ kɛshwie maŋ. Honorable, oyiwaladɔŋŋ, wɔbaabi akɛ nɛgbɛ okpe shi ojɛ? Mijɛ Nii Ofosu Obli We. Oh, okay. Ɛhɛɛ. Maŋkralo lɛ tɔ shi wɔnɔ. Nakai, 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 oyiwaladɔŋŋ. Yes, sir. Tamɔ bɔ ni ole lɛ, jeee mɔ fɛɛ mɔ naa hegbɛ beti oko lɛ mli, oko yi ma nɛ. Akɛ wɔ Alatabii wɔya shia. Akɛ wɔ Alatabii wɔya shia. Wɔya. Naa mɛi kpa Ga ba ni amɛba, emaŋ mli gbɛ nɔ, wɔya. Tamɔ bɔ ni ayɔɔ, wɔbaaye Jɔɔshi bii agbɛ koni amɛtsu amɛkusum. Unknown time lɛ, wɔbaakpale wɔsɛɛ wɔba. Koni naagbee nɔ ni yɔɔ, wɔkɛbaaha maŋbii. Naagbee nɔ ni yɔɔ, koni wɔkɛbaaha. Wɔ last one. Aloo first one. Besas. Ni wɔgbe wɔnaa nɛɛ pɛ, bɛ nɔ kroko hu tsɛ wɔ gbɛkɛ nɛɛ kpoŋ. Hɔmɔwɔ bɔbɔbɔ. No hu baaba nɔ. Yɔɔ tamɔ bɔ ni ole lɛ, wɔnyiɛ gbɛ nɔ kɛmiiba. Mɛi fɛɛ ni wɔbaana, wɔbaa capture fɛɛ kpoŋ. Hɔmɔwɔ sɛŋ fire 2024. No he kuma ji nɔ ni wɔyeɔ amrɔ nɛɛ. Wɔda wɔ wash. Aka amɛnyɛ amɛkɔ. Alata wɔye yɛ mu. Wɔjɛ Jɔɔshi kɛ Alata. Afi nɛɛ, afi nɛɛ lɛ. Afi nɛɛ lɛ, nsa afi lɛ. Eŋɔɔ shi afi nɛɛ hu efee tamɔ eho nɔ. Afi nɛɛ ŋɔɔ, ewɔ wɔŋkɛɛ Kpone fɛɛ, Kpone ni yɔɔ maŋsɛɛ akɛ amɛba ni amɛbakwɛ bɔ ni sɛŋ fire yɔɔ, bɔ ni afee koni wɔsɛɛ ni amɛkɛkɔlɔ sane. Eŋɔɔ waa, eŋɔɔ waa, diɛŋtsɛ majiatsɛmɛi nyɛyiwaladɔŋŋ. Kpaa mɛi biɛ nɛ. Chale, te ona afi lɛ tɛŋŋ? Yoo, nyɛmi nuu, matsɔ egbɛ nɛɛ nɔ maba manye yɛ tsɛmɛi adɛŋ ni agbɛnɛ maha nyɛmɛi ni miikwɛ mi fɛɛ afi oo, afi. Fɛɛ akɛ afi etsɛ eba. Shi Gamɛi kɛ ninaamɔ fɛɛ mɔ. Ni nɔ ni wɔna nɛɛ, fɛɛ akɛ wɔye wɔnɔ yɛ Tema, aye yɛ Nungua, aye yɛ La, wɔtee he fɛɛ, ŋmɛnɛ eshɛ Kpone nɔ. Wɔkɛ wɔhewalɛ kɛ wɔnyɛmɔ ba, koni wɔkɛbanyiɛ wɔnyɛmɛi. Kɛ okwɛ Tema, Tema kɛ Kpone lɛ wɔkɛ nyɛ haaji. Wɔkɛji Kpone fɛɛ nii lɛ, ni atsɛɔ mi Kupe, nyɛmi Akwete ji mɔ ni feɔ nii lɛ, wɔmiiba, koni wɔkɛ wɔhewalɛ abawo. Nɔ ni bana nɛɛ, wɔfee fɛo jogbaŋŋ, diɛŋtsɛ fɛɛ akɛ klɛŋklɛŋ gbi ni bana sɛŋ fire kusum nɛɛ, migbɛkpamɔ ji akɛ nyɛmimɛi krokomɛi ni yɔɔ hei krokomɛi, kɛ Kpone kɛ hei krokomɛi nɛɛ fɛɛ nɛɛ, kɛji eshɛ afi nɛkɛ, wɔ fɛɛ wɔbashɛ ni wɔkɛ wɔnaji kɛ wɔniji abawo shia mli. Wɔna afi ni wɔbashɛ ade kpakpa wɔha wɔ. Wɔshi kome kpɔŋ, kɛshi ni agbla maju awrɔ, kɛji wɔje bu, wɔje enu nɔ. Kɛji wɔyɛ wɔnɔ, wɔkɔji anɔ ajɔ wɔ kpaa fɛɛ kpaa ni wɔgbalɛ bashwie wɔmli. Shi kɛji mitɔ̃ nɔ, kɛ wɔmli akɛ nyɛmi otɔ̃ nɔ, makpa bo fai, koni nyɛmi suɔmɔ ni yɔɔ wɔteŋ nɛɛ, ehi wɔteŋ kɛjɛ bianɛ kɛya. Shi kome kpɔŋ, migbɛi ji Kpone nɔ ko bi ko. Tswa omanye aba. Yao, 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 yao. kɛ oshɛ street lɛ nɔ pɛ, wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ baashwie shi. Koni wɔmɛ gbɛkɛ nɔ. Yɔɔ gbeyei, yɔɔ gbeyei. Enɛ lɛ, eba lɛ bɛ gbeyei tamɔ yara. Akɛni efee kusum ni kpaa nɔ atsa. Kɛ sɛɛ fa. Enyiɛ ni ŋɔɔ mɛi ni baa nɔ. Mɛi klɛŋklɛŋ ni baagbete amɛkue shi ji Alata. Gbete Alata kue shi koni fa kɛ Alata bii lɛ, amɛyɛ jogbaŋŋ lo. Mɔ fɛɛ mɔ ekpale kɛ. Amɛmɛi. Mɛi sɔŋŋ ni banyiɛ sɛɛ ni dromɔ naa. Wɔ fɛɛ wɔgbɛ, wɔya, wɔshia ji amɛ, wɔna gbɛ dɔ ba, dɔ fɛɛ tɛnɛ nɔ. After, kɛ wɔ kɛ wɔ. Let's go. Best. Best. Now we are going back to our various and wait for the stew to come out again. Now the stew is going to boil, or is going to boil. Then by 2 or 1, will return to its resting place. Understand? You understand? Yeah. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, asafoiatsɛmɛi ni jɛ maŋsɛɛ, shipifoi ni jɛ maŋsɛɛ, akpanfoiatsɛmɛi ni jɛ maŋsɛɛ, eba shi kpo. Hɔmɔwɔ yeli lɛ. Eba shi kpo, Hɔmɔwɔ yeli lɛ. Yoo, jeee wɔkɛ. Mɛi ni ata drinking spot. Ni akɛ mɛi sɛɛ, mɛi ni shia ji kɛ, amɛhiɛ gbɛ nɔ nɔ. Amɛhiɛ mɛi awa. Hear me. Kɔlɔ ata shia lɛ mɔ pɛɛ. Nsumɔ. Ha? Wɔyaa nɔ, wɔyaa nɔ, wɔyi ji o. Wɔna akɛ afi tsii nɔ, afi abii lɛ, amɛjie jant, jant kɛba. Afi abii lɛ jie jant, jant kɛ Ofosu We bii lɛ. Wɔna akɛ kɔ afi lɛ, eŋɔɔ ni etsii. Afi nɛɛ wɔkɛ wɔyɛ, ejaakɛ jɔɔmɔ yɛ mli. Competition is not at all worship. Just know this. Bianɛ wɔnyiɛ street lɛ nɔ sɔŋŋ. Wɔshia ji amɛ he ni wɔjɛ.